Yo quiero darle un saludo muy especial, agradecerle muy especialmente a todos los amigos que nos acompañan, decirles que durante toda mi carrera, durante toda mi vida, para mí ha sido muy importante y siempre lo he destacado, es la familia. Yo quiero que aquí hay dos personas que merecen un reconocimiento muy importante. Primero mi papá y mi mamá, por haber gestado una familia tan linda, una familia tan unida, una familia con tanto valor que a pesar de todas las dificultades que nos ha tocado atravesar en la vida, de toda la lucha, mantenemos una cosa siempre muy clara y es la unidad de familia, el respeto del uno por el otro. Yo creo que es lo más importante, es el baluarte más grande que tiene hoy esta familia y queremos hoy resaltar la persona mayor de donde nosotros venimos, que hoy hace parte y que tenemos la fortuna de tenerla viva, que es a Florinda. Florinda, 91 años de vida acompañando y ayudando a fortalecer esta familia Rendón Roldán, que cada día se multiplica aquí con María José, con Isabela, con María Antonia, con todos esos nietos que van haciendo parte de otra generación. Pero yo sí quiero hoy decirles que esta generación que ustedes ven hoy arrastrándose como María José, Salomé, jugueteando, a nosotros como profesionales, a toda la familia, nada hubiese sido de nosotros sin el apoyo tan grande que hemos tenido siempre, particularmente en mi caso lo digo con toda la humildad y con todo el reconocimiento, y que ustedes lo saben, por parte de Luz Mila y Martín. Han sido los motores, han sido ese bastón que han tenido mi papá y mi mamá siempre para ayudar a formar esta gran familia que hoy somos. Decirles, gracias Martín, gracias Luz Mila, y les quiero decir que a sus 50 y 51 años... Estoy mirando atrás y puedo ver mi vida entera y sé que estoy en paz, pues la viví a mi manera. Crecí sin derrochar, logré abrazar el mundo todo y más, mil sueños más, viví a mi modo. Dolor lo conocí y recibí compensaciones. Seguí sin vacilar, logré vencer las decepciones. Mi plan jamás falló y me mostró mil y un recodos y más, y mucho más, viví a mi modo. Esa fui yo que arremetí hasta el azar y quise perseguir. Si me oculté, también sufrí y compartí caminos largos, perdí y rescaté, mas no guardé
tiempos amargos. Jamás me arrepentí si amándote todos mis sueños.